それでは時間になりましたので始めさせていただきます。今日は日本語で進める部分と英語でのプレゼンテーションと混ぜこぜになりますけども我慢して聞いてください。それでは今日のレミットリーの日本での正式サービスがこれから始まるということで、それを記念して今回のイベントを開催させていただきます。今日のアジェンダになりますけども、最初にレミットリージャパンのガブリエルさんからご挨拶いただいて、その後レミットリーの CEO でいらっしゃるセバスチャンさんからお話をいただくと。その後 GMO あおぞらネット銀行の小野沢さんから API 接続の話をいただくと。でその後、レミットリーのニックさんから、AI についてのお話をいただくと。その後にグローバルゲストによるパネルを予定しております。パネリストはまた後ほどご紹介をさせていただくようにします。それではまず、ガブリエルさんの方からちょっとご挨拶をいただければと思います。今外ちょっと雨降っているみたいで、皆様忙しい中お越しいただき誠にありがとうございます。私レミトリージャパンの代表取締役のガブリエル・ゴンと申します。まず本フォーラムの共催をお引き受けいただいたFINOLAB様、そして GMO あおぞら様、ネット銀行様、特に柴田さんと小野沢さんに心より感謝を申し上げます。さて、始める前に一つの数字をご紹介させてください。412万人。412万人。これは今日本で暮らしている外国人の居住者の数です。過去最高を更新し続けています。コンビニで、工場で、病院で、オフィスで、日本の世界を支える一員として、彼らは毎日働いています。そして彼らは毎月母国へ送金をしています。ところが、その送金体験は決して快適とは言えません。手数料は高くて、仕組みもわかりにくく、時間もかかる。私たちレミットリーの CEO のセバスチャンが世界の送金市場を紹介した言葉を英語のままで言うと underserved and overcharged、 十分なサービスを受けられず払いすぎている。日本にも同じ現実があります。そして本日のタイトルにある安くて便利な国際送金、この現実を変えたいという私たちの意思を込めました。しかしこの問題では医者だけで解決できるものでもありません。グローバルなテクノロジー、日本のフィンテックへの深い理解、その両方が必要です。だからこそ本日この課題に共に向き合う仲間たちにご登壇いただきます。レミトリー本社からは CEO のセバスチャン・ガニハム、そして VP のニック・モイセフがこの日のために東京に来ています。そして私たちの日本展開を支えてくださっている GMO あおぞらネット銀行の小野沢様、グローバルの視点、銀行の視点、そして日本のフィンテックの業界の視点、今日この場でしか聞けない話が揃っています。さらにFINOLABは今年設立10周年を迎えました。レミトリージャパンの日本での歩みもFINOLABから始まりました。日本のフィンテックの父ともいえる柴田さんにその頃から数えきれないご指導とご縁をいただいてきています。今日はこの場でフォーラムを共催できることは我々にとっては特別な意味があります。
FINOLAB から生まれた医者として、いつかFINOLABの誇りと言っていただけるような存在に成長する。それが私たちの目標の一つです。本日そのための第一歩です。And to our English-speaking guests, welcome to Tokyo. And today is about one simple idea: how to serve 4.12 million people in Japan with better, faster, and more affordable ways to support their families. You'll hear from our CEO, Sebastian, Gunningham, and our Vice President, Moiseff, Onozawa-san from GMO a o z o r a Net Bank, and our PR partners across Asia. The people who make every transfer possible, from Tokyo to all over the world. To open today's forum, I will pass it to the man who has watched over Japanese fintech for the past 10 years, Shibata-san. Gabriel さんありがとうございました。ということで、もうここからセッションに入っていきたいと思います。まず、セバスチャンさんの方にプレゼンテーションいただきたいと思います。じゃあちょっとパソコンを入れ替えますので少々お待ちください。ちなみに私自身紹介をするのを忘れてましたが、FINOLABの柴田です。皆さんおなじみの方も多いと思います。So I forgot to introduce myself. My name is Makoto Shibata. I'm head of FINOLAB, and I've been supporting many startups in Japan and also from different parts of the world. And it's my honor today to have Remitly, and particularly Remitly is having their CEO from US today. And Mr. Sebastian will talk now. Thank you. Am I on? Yeah. Yes. So I'm going to tell you the story of Remitly. It's fantastic to be in Japan. I've come many times to Japan, and I've been CEO of Remitly for 6 months. And when I heard about the opportunity in Japan, I was super happy that we're finally here. Because I think it's a fantastic market. And I'm going to tell you a little bit of the story of Remitly. I'm going to assume that you know very little about Remitly. We have some of our great partners here. But this is we want to introduce Remitly to the country. We want to introduce Remitly to all the people that need to send money. So I'm going to just give you a little rundown of Remitly and assume you know very little of it. So let's start with, next slide. The story of Remitly starts with, and I'm going to give you my own story. I live in New York, in the New York area, and I went to the doctor the other day to take blood, whatever they do, the usual yearly checkup. And before you do the checkup, a nurse comes in and they take your heartbeat and whatever. And I asked her, "Where are you from?" And she said, "I'm from the Philippines." And she's super nice, very chatty. And so I said, "You send money home?" And she says, "Yes, I do. Of course I do." And I say, "Who do you use?" And she says, "Remitly." It's one of those moments when you work in a company, your best day in a company is when you're at a party or at a cocktail or at the doctor, and somebody says, "I use your company, and it's fantastic." That's your best day, because we all work very hard. And so she said, "I use Remitly." And I said, "How is it?" She says, "It's fantastic." And at that point, I was feeling great. And so I said, "Well, I'm the CEO of Remitly." And she was, "Oh my goodness." And so, very Filipino, extremely friendly. And she pulls out her phone and she says, "I'm going to show you something." And she pulled out the Remitly app. And she scrolled down all her sends. She'd been sending money down to 2017, her first send, when she arrived in the US, and she sent money to her grandmother.
And her grandmother had now passed away years later, but she says, I keep this because it's the reminder of all my journey from the Philippines to the US. Of course, we ended up talking. She told me that she brought her sister and her mother, and everybody's now like, I got the whole story, right? But the reason I tell you that introduction is that we have those stories every day, millions of times a day, all over the world. I'm sure they're happening in Japan right now. So can you just bring up the live map? So I'm going to just summarize very quickly. Can you see this? This is like the monitor. the what? That's the TV. There, Sebastian, there, or the other. Oh, the TV on the side. So this is Remitly right now live. So the US, usually the US is asleep. There's some people not sleeping, I can see. But each dot is money going from some place to some place. This is every transaction. You see the numbers here. You see some $10, you see thousands of dollars. This is Remitly's business. This is what we do every day. So you can see the US is asleep. Usually the US is very busy. You can see Europe waking up. What's the time in the UK right now? 9 or 10 a.m. So the UK is waking up. You've got Australia. This is the business that Remitly does, and we've built an infrastructure all over the world. And of course, we don't see much going out of Japan yet, but we're all in this room to make sure we grow this pie here. Okay, let's keep going with the presentation. So that's what we are. I'm going to give you a little bit more. Go to the next slide. We're a public company in the US. We're a trusted provider of digital financial services. Our objective is to make sending money like sending an email. We want to eliminate all the borders. We want to make it completely seamless. If you want to send $1 anywhere in the world, our mission is to try and get it done in 1 second and in perfect condition. So we operate in 70. We have distribution channels in 175 countries. We sit on top of a lot of partners. So we have many partners to move money into Remitly. We have many partners to move money out of Remitly. So we're kind of the ham in the sandwich here. So we provide all the process to move the money and all the compliance and all the regulatory stuff and all the support and the speed and so on. We have about 5,000 corridors. A corridor is, if you send money from Japan to the Philippines, that's one corridor. Japan to China, that's another corridor. If you combine those, we have about 5,000 in the world. I think the world in total has a possible 10,000 or 15,000 corridors. We're at 5,000, so we still got a long ways to go, but we have all the bigger corridors you can imagine. And our app is in 18 languages all over the world. So as you saw in that map, all those places are where people are downloading the Remitly app and sending money. Next slide. We were founded on a vision to, just like that story I gave about the nurse in New York, that was the vision that we were founded on, to solve the problem for people that were moving cross country. So in some ways, we serve the community that lives in many countries. They may live in one country, but their community life is across multiple borders. So we focus on that customer who kind of lives in many places. Next slide. It's a big market. 2 trillion includes Japan, of course. We've built a company, we believe about less than 4% of the market, so long ways to go. This is obviously the biggest, we're in the category that's called remittances. The largest remittances companies in the world are banks. They just don't call it remittance, they call it money movement. But it's the same process. Banks are very trusted partners and move most of the money around the world. This segment is called remittances, and so it's a segment that's about 2 trillion big. We're very happy to be in Japan. Obviously, this is, you could argue that we should have been here earlier. We're a bit of a latecomer to Japan, but we're very excited about the market, and we're doing all the pieces to be
successful here. Next slide. How have we been so successful? As I say, we went public about 4 years ago. The company was founded about 10 years ago. We do about $100 billion in volume right now. What is it that makes Remitly good? In 10 years, we've built enormous trust with our customers. Trust is one of these things. You and I can build a company overnight, but it takes many years to gain trust. It takes a minute to lose it. And Remitly has done an exceptional job of building a very trustworthy brand with this community, both in the UK, in Canada, the US, all the sending countries, and we expect to build a very good brand in Japan also. We have a very wide borderless financial network, about 170 partners around the world. You can send money. I think we have access to about 2 or 3 billion potential people. So if you need to send money to one of 3 billion people in the world, Remitly will get it there to you in less than 60 seconds at a very affordable price. We have scale. We are one of the largest remittance companies in the world right now. As I say, remittance is a very big category, but if you take the banks out and you just measure us as a remittance company, we're one of the largest. And of course, we've built a company of about 3,000 people with a very missionary culture. Those of you who are in the room who are our partners, we work hard to be a good partner. Part of our strategy is to be a partner all over the world. We have a culture that embraces the partnerships, and we're very excited about the partnerships that we're going to build in Japan. Okay, next one. A few pieces of data. We're a very tech-heavy company from day one. About almost a third of our company is engineering. That keeps growing. I believe in the next 4 or 5 years that may be over 50%. We're very AI forward. We built probably one of the best infrastructures to move money across the planet. You see some of the scores that we get in the app. You see the platform uptime. For those of you who are in the business, moving money seems simple. To go to an app, click, send it from A to B, but under the cover it's a very, very complex thing. And even more important in the world of moving money, you're one transaction away every second of the day from getting into trouble, literally. That's the world you live in. And so it takes a lot of energy, it takes a lot of perfection, it takes a lot of process, a lot of operations to build a company that can move money. And those of you in the room who either are in banks or can relate to banks know, because you live this every day, remittance companies live under the same rules. Next slide. 5,000 corridors, over 100 currencies, 175 countries, almost 70% of all the money we send is instant, enormous regulatory and compliance structure that we've built around the world. Next slide. And we have, moving money is all very well. The great moment of moving money is what you do when things go wrong. Because all is well, we're moving into a world of self-service. Most of you, when you send money or when you transact with money, you don't really want to talk to anybody. The technology is getting so good that we're all actually living just on these phones. But when things go wrong, which they do go wrong, you need to be really good when it comes to money. One thing is when you lose a pair of shoes because Amazon messed up on your delivery. Another thing is when somebody lost your money. Not good. And so one of the things that Remitly has built across the world is a fantastic support infrastructure. We answer the phones. We don't have any bots or agents or nothing funny like that. We've got a huge call center in the Philippines. We've got a huge call center in Nicaragua. We have a very automated process. And so we've built over the years a very trustworthy service. And we're going to bring that to Japan to make sure that all the Japanese customers that use our service really are fantastic. Next slide.
A few numbers on the revenue side for those of you who are interested in our finances. Very strong company. We've just cracked 10 million customers worldwide. We call those active quarterly customers. We're growing at about 20%, so we're going to pass $100 billion in volume, over 453 million in revenue, and we're generating north of last quarter we generated over $100 million in free cash flow. So very, very solid financial company we've put together. We continue to grow. We continue to see enormous opportunities to continue to grow. So I think it's great for Japan that a company like Remitly comes to Japan and does the investment that we have to do to be successful here. I think it's great for Remitly to have a market like Japan where we can bring everything we've learned around the world and keep growing here. Next slide. I anticipate Japan's going to follow the trends of the rest of Asia. It's a little bit different. It's more of a cash-heavy society, as you all know, but the trends are the trends. And the next generation is probably going to use more digital. We're very strong on the digital side. Obviously, we support all the cash transactions. Japan is growing in, as you see, the foreign residents here. So even though I say that we're a bit late to Japan, in some ways the moment is perfect. We have our license, we're set up, we've learned how to launch countries around the world. We've got a great set of partners that we're working with. And so here we are, and we're off to the races in the Japanese market. Next slide. And I think that's that's basically the story of Remitly. We're going to have a panel later. I'll be able to answer some more questions. But this is our introduction to the Japanese market. We see a lot of growth potential and super interested to have any environment. Let me see, go to the next slide. I'll just say, next slide. This is not, the way we build here is that we need partnerships in the market. So we're not building a parallel system. We are integrating into all the systems that already exist. So if you go one more slide, you'll see that we have many, many friends across the world, and we integrate in many processes. So any of you who are in the fintech space, in Japan, in different companies, and you see opportunities, we're all ears. We live in a rather crazy world of change, and I like to say that the crazier the idea, the more I listen to these days. So any creative ideas of how Remitly can help our customer base in Japan or companies in Japan or vice versa, how you can help us, we're all ears. And I think with that, this is the end of the presentation. We're super happy to be here, and thank you for coming, and we'll be taking some questions on the panels later. Thank you. ありがとうございました。レミットリーがどういう会社かっていうのが一端が分かったんではないかと思います。続いてGMO あおぞらネット銀行の小野沢さんにプレゼンテーションをお願いしたいと思います。入れ替えてちょっとご紹介すると、GMO あおぞらネット銀行は、いわゆるデジタルバンク、ネット銀行と言われる中でも API の接続で一番先端を走っている銀行になります。デジタル系のサービスで銀行と API でつなぎたいという人たちはまず GMO あおぞらネット銀行を選ぶというところでFINOLABの大事なメンバーでもあります。では小野沢さん、お願いします。はい。柴田さんご紹介ありがとうございます。Thank you for a presentation. Yeah, very good presentation, and I'm very happy to be with you and also working with you. Thank you very much. Yeah, so I'm not an English speaker, so I want to presentation in Japanese, but my deck is in English. 今柴田さんのお話ありましたように我々 GMO あおぞらネット銀行としていろいろ取り組ませていただいておりますので、それを少しお話しさせていただければというふうに思います。
簡単に自己紹介なんですけれども、私自身は、この銀行には2019年からおりまして、そこで経営企画、プロダクト、セールスというふうな形で担当してきましたが、バックグラウンドは IT の会社におりまして、柴田さんはその時の私の大変重要なお客様ということで、柴田さんと今日こういうふうな形でご一緒させていただくことも大変光栄に思います。今日ですね、私15分いただいておりまして、我々がどんな銀行なのかということと、我々がどんな形でインテグレーションを進めてきているかというところと、あとせっかく我々 API でいろいろなチャレンジをしてきていますので、これからどういうところに向かおうとしているのかといったところを少しお話をさせていただければというふうに思います。簡単にGMO あおぞらネット銀行はどういう銀行なのかといったところをお話をさせていただきたいと思いますが、我々は2018年に開業をしました。現在我々 B2B のお客様にフォーカスをしておりまして、現在ここ25万と書いてありますけれども、26万のお客様法人口座としてご一緒させていただいております。非常にですね、今決済我々中心にやっている銀行なんですけれども、預金の方も順調に伸びてきておりまして、今 1.4 兆円、1.5 兆円に届くところまでやってきました。ただ我々を一番わかりやすくしているところが、我々テクノロジーにフォーカスをしているということで、API、あとはバンキングアザーサービス、こちらのサービスを使っていただいているお客様が、1000を超えるというふうなところまでやってきまして、使われている API の数、ご提供している数、そういったところも非常に大きなところだというふうに思っております。またこれを支えているのは我々の仲間の 40% がエンジニアというふうなことで、日本では大変珍しいインハウスのシステム、インハウスのですね、システムで運営をしているといったところも非常に大きな特徴なんじゃなかろうかというふうに思っております。我々ですね、ジョイントベンチャー、2つの会社のジョイントベンチャーというふうな形で運営をしておりまして、一つが青空銀行、まさに銀行そのものですけれども 50% のステークを持っているということと、もう一つが GMO インターネットグループ、インターネットコングロマリットということで、いろんな事業を展開させていただいておりますけれども、GMO インターネットグループが半分のステークを持っているというふうなジョイントベンチャーでございまして、カルチャーであるとか、あるいはテクノロジーといったところは GMO インターネットグループ、バンキングエクスパティーズという観点で青空ネット銀行というふうなことで、組み合わせながら運営をさせていただいているというところです。で、その特徴を生かすというふうな形で、我々はですね、2つのビジネスを1つのシステムインフラストラクチャーで提供しているというふうな形をとっていることで、スピードであるとか、機能であるとか、あるいはプライスというふうな観点で、皆さんにいいものを提供しようということにチャレンジをしているところになります。一つ目がですね、B2B フォーカスバンクというふうに書かせていただきましたけれども、我々直接お客様にサービスを提供する。特にスタートアップ、そういった方であるとか、事業を始めてすぐのお客様といったところにフォーカスをしているところで、そこにより安く、より早く、よりコンビニエントなサービスを提供するといったことをやらせていただいています。で、二つ目がこのフィナンシャル DX パートナーというふうに書かせていただいていますけれども、この最新の銀行システム、銀行の API、インハウスでの開発力といったところのプラットフォームを、いろんな事業者の皆様にも使っていただこうというふうなことで提供させていただいているのが二つ目の顔というふうなことになります。我々の自分たちの商品といったところも提供してますし、それをプロダクトとしてフィンテックの皆様方にもご提供するというふうなことをやらせていただいておりまして、その2つがお互い伸ばし合うような形で我々事業を運営していると、そんなような運営をやらせていただいております。今日 API が中心のお話でございますので、我々の中でですね、この API といったものがどのようにワークしているのかといったところを簡単に書かせていただいておりますけれども、我々はですね、まさにリミトリーさんのようなフィンテックのパートナー様に対して API をいろいろな形でご提供させていただいております。これはもともと我々のシステムの内部がもうすでに内部 API でいろいろつながっているところがありまして、これをより安全に使っていただけるような API に組み立て直してですね、皆様にご提供させていただいていて、それをそのパートナーの企業様のエンドユーザーさんに使っていただくというふうな形を取らせていただいている形になります。そういった意味で、もともとやっぱ銀行といったものは非常にお金もかかりますし、非常にいろんなコストがかかる、いろんな運営負担があるというふうなビジネスなんですけれども、
こういったサービスを我々がサービスとして提供することで、バンキングライセンスがなしでこういった機能を提供させていただけるであるとか、あるいは我々がすでにものを作っておりますので、より早くマーケットに出していけるというふうなことを、価値としてご提供させていただいております。また後ほどですね、ちょっと触れさせていただきたいというふうに思いますけれども、我々はですね、GMO インターネットグループの仲間ということでやってるんですけれども、インターネットの常識で銀行を運営するというようなチャレンジをさせていただいています。その意味で仕様は全てオープンに出していますし、いろんな仕様も分かりやすい形でご提供させていただいています。またAPI のですね、テストベッドというふうなことで、サンドボックス環境を無償で提供をさせていただいたりとかもしていまして、すでにエンジニアの皆さんに使っていただいて、試していただいて、これは使えるなというふうになってから、具体に我々の講座を作っていただいたりとか、我々といろんな契約事をするというふうな形を取らせていただいたりするのも一つのポイントじゃなかろうかというふうに考えています。当然のことながら、SOC、セキュリティの観点、コンプライアンスの観点もしっかりカバーをしてですね、より安心に使っていただけるような環境というのをご提供させていただいています。おかげさまで先ほどちょっとお話をさせていただきましたけれども、API、銀行のサービスの使っていただいているお客様の数もどんどん伸びてきておりまして、最新の状況では1100を超えるお客様が我々の API、バンキングアザーサービスを使っていただいているというふうなことが一つと、もう一つですね、これちょっと日本の常識と世界の常識が違うのかもしれませんが、更新系の API といったものを我々のお客様が半分のお客様は使っていただいています。これは非常に珍しいケースだと思っていて、よくですね、銀行の API、更新系は特に使いにくいであるとか、使われてないというふうに言いますけれども、きちんと使いやすい形でご提供すれば、ね、しっかり使っていただけるということを、我々エビデンスとしてご提供できているんじゃなかろうかというふうに考えています。リミトリーさんともいろんな一緒にやらせていただいておりまして、本番でですね使っていただくというふうなところまでやってきました。実際ですね使っていただいているのは我々のバーチャルアカウントのいろいろな動かす操作のところを API でお出しをさせていただいているのと、あとは資金を移動するところの API といったところも我々の方でご提供させていただいております。そうすることによってお客様が送金をしたいというものに対してバーチャルアカウントを API で発行して、そこに対して振り込みがあります。そこの振り込みを我々はAPI でお客様に誤解することができますので、その情報を使うことでオートでリコンサイルをしていただいて、実際の入金確認をして、実際それがお客様に着金する。さっきね 70% インスタントという言葉がありましたけれども、そういったところも我々のこういったサービスがもしかしたらお役に立っているのかなというふうに思うと大変嬉しいというふうに思います。いずれにしましても、このバーチャルアカウントであるとか入金が受けられたといったところを、リアルタイムでお渡しするような API というのはあまり日本で提供はされていないところでございまして、ぜひこういったところの機能を使ってですね、新しい送金のサービスであるとか、いろいろなペイメントのサービスといったところにお役立ていただければというふうに考えております。先ほども申し上げた通り、なぜこういうことができているのかということで言えばですね、我々はナンバーワンテクノロジーバンクというふうなことでやらせてきていただいています。4つ書かせていただきましたけれども、インハウスのディベロップメント、エンジニアファーストのカルチャー、また AI の活用、これは後ほどもうちょっとお話をさせていただきますが、AI の活用、そしてラピッドリリースというふうなことで、やっぱ中で実際に自分でシステムを作り動かしているからこそ、自分たちの中でより速いスピードでいろんな修正ができるといったところも特徴だというふうに考えています。実際に我々お客様と一緒にやる中で独自の API を作るというのもやらせていただいております。今リミトリーさんとは先ほど申し上げたような形でやってますけれども、例えばセキュリティの観点でより高度なセキュリティをやるためにこういった API を使おうであるとか、こういった UX を作っていこうというふうなことに対しても我々積極的に新しい API の拡張とかですね、構築といったところにも対応しておりますので、今後もね引き続きいろいろ頑張らせていただければというふうに考えています。最後ですね、我々API を提供させていただいているんですけれども、次のステップも考えていかなきゃいけないというふうに考えています。第のところですね、AI に選べられる銀行というふうなところに書かせていただきました。
今AI を皆さんも使っていただいていると思いますし、これからいろいろな取引が AI エージェント経由で行われるということは、様々な数値が示しているというふうに思います。今はAI に相談しながら一つ一つ人間がまだ間に挟みながらね、実際の取引をしているというのが現状だと思いますけれども、これからは AI エージェントがいろいろな判断をして実際の取引をしていくというような形になっていくんじゃなかろうかというふうに思います。そうなった時に今までのレスト型の API だと当然まだこういったものに全部対応できないというふうなことがあるんじゃなかろうかというのを我々のエンジニアであるとかお客様とお話をさせていただいています。その中で AI エージェントの時代になった時にこういった機能が必要になるというふうな観点で、例えばドライランをできるようにした方がいいんじゃないかとか、オーディットログをこういう形で取れるようにした方がいいんじゃないかとか、あるいはヒューマンインザループみたいな形のものを作るためにはこういったインターフェースが必要だよねとか、そういったところを我々も今一生懸命考えていますし、ものづくりを考えているところであります。実際に API で我々ここまで頑張ってきましたけども、 API の次の時代といったところになった時に API ファースト AI ネイティブ、それをセキュアに提供するというふうなことに引き続きチャレンジをしていきたいというふうに考えておりまして、我々ですね、エージェンティック API というふうな名前でですね、こういった機能を今後ご提供しようというふうに今まさに作り込みをしているところでございます。この7月に砂バーの中にこういう MCP を立ててですね、AI エージェント経由で銀行取引ができるようなサンドボックスをこの7月にリリースをさせていただきました。10月にはですね、ベータリリースにして、そこから皆様方のいろんなご意見を聞きながら、来年のですね、3月には、ジェネラルね、GA というふうなことで、皆さんに使っていただけるサービスとしてご提供させていただきたいというふうに考えています。今ね、世の中でエージェンティックコマースであるとか、AI エージェントを使ったいろんなイノベーションが発生しているというふうに思いますし、多分リミトリーさんとか、皆さんいろいろなペイメントやられるサービスを使われる皆さんも AI エージェントでいろいろな効率化を図っていかれるというふうに思いますが、そこが直接銀行の機能を叩けるような API がさらに一歩進むような世界観といったものを、日本で一番早く実現していきたいというふうに考えておりまして、ぜひ皆さんといろんな意見交換も今後できればというふうに思います。そうすることでフィンテックで挑戦される皆さんの裏方を支える黒子としてですね、さらなる成長を皆さんとご一緒させていただければというふうに思っている次第でございます。最後、What's Next というふうに書かせていただきましたけれども、我々引き続きエンベディッドファイナンスのプロバイダーとして挑戦も引き続きしてまいりたいというふうに考えてますし、AI を先ほどのように活用するというふうなことでいろんな機能も作っていきたいというふうに考えています。また今我々銀行というふうなことで主にね、フィアットをベースにしたいろいろな決済をやらせていただいてますけれども、これからステーブルコイン、あと我々実際に発行してますけれどもトークナイズデポジット、そういうニューレールもこれから引かれていくというふうに思います。そういったところのインテグレーションにもチャレンジをしてまいりたいというふうに思います。こういったものを今日この場におられる皆さんと一緒に作っていければというふうに考えております。簡単ではございますけれども、我々の簡単なご紹介とですね、これからのチャレンジについて話をさせていただきました。ご清聴ありがとうございます。引き続きよろしくお願いします。小野沢さん、ありがとうございました。非常にスライドに英語が表示されてて、で、喋るのは日本語で、うまくできてるなと思いました。本当は英語だったらよかったけど、いやいや日本語の方がいい方もいらっしゃったと思いますので。それでは続いて、レミットリーの、ニクさんの方から、AI の利用についてお話しいただきたいと思います。Hey, how's it going, everyone? My name is Nick Moiseff. I'm a Remitly employee. I manage the global money movement network. And what I was hoping to do with the next 10 minutes is just double click on a couple of things that Sebastian said and just tell you a little bit more about our product as it relates to cross-border money movement and AI specifically. So next slide. So we talked a lot about instant money movement. And I think we've already talked about in previous two discussions is when we talk about the happy path, money just flows through seamlessly. But there's a lot that happens below the waterline, right? There's a lot of complexity of sending money across borders. And when you think about sending money across borders, there's really kind of 4 or 5
different key areas. So that you have this risk and sanction scoring, you have FX and treasury, you have route selection, then also the disbursement before money ends in the customer's account. And for us, for Remitly, we want to deliver those transactions instantly. We qualify that as 20 seconds. So I send money to Gabriel in Japan. It feels like an instant money movement, and we quantify that as 20 seconds. And for us, it's been this long journey of trying to drive down that long tail of instant money movement. And so next slide. There's a couple different ways that we do this, but I think it all starts from this core principle that we can hold as like a truth. And that is that 10 years from now, you could pick any period of time, no customer is going to want their money to move slower. They're going to want to be able to reach fewer places. They're going to have less reliability in their transaction, or they're going to want to pay more. And so for us, we believe that we can invest heavily in these areas because this is a truth that's going to withhold over a long period of time. And so as we think about that construct, there's also core primitives that we want to build into our network. And that includes these like kind of 5 or 6 boxes. So I'll talk about 3 or 4 of these, but these are kind of the core concepts of the network that we believe provide differentiation and are durable over a longer period of time. Next slide. If we kind of go deeper on some of these, one of the key things that we've built across our whole money movement network is what we call validation. So we have a number of partners around the world, like Sebastian said, about 170. Many of you are in the room right now. And so whether it's BDO or Gcash or WeChat, we provide what we call a validation capability so that when the customer comes in and they're sending to a BDO account, they know where the money is going to go before they hit submit. And so as we've developed this across many of our markets, we have this primitive, which we essentially expose as a third-party service. So you can look up any account, know who the ownership is with, and then make sure that the money is going to go into an account. And this is all in real time. So this is one core primitive that we've built. On the next slide. Another key piece is reliability. So for us, we want to make sure that when a customer hits submit, they think of it as a Remitly experience, regardless of who else is involved. So again, whether it's a partner or whether it's Remitly, we believe that we need to deliver on that promise to our customers. And so we've built a lot of functionality to our network that includes basically, so if a partner is down, let's say, we'll use a different partner for redundancy. Another is we basically have what we call partner polling, where we're constantly understanding if the network is up, and we'll use different routes to deliver those funds. And ultimately what this results in is that 97% of our transactions are delivered without an error. And obviously we want that to be 100%, but this is a pretty massive change for the customer experience if you think about where things have come over the last few years. The next slide. One thing that we're investing a lot in, like I mentioned, is around redundancy, but also smart routing. So with the introduction of crypto or stablecoins more specifically, you have a new set of rails. And so on our side, we've combined this concept of fiat rails, which include, call it the more mature markets like say Pix or InstaPay in the Philippines. We also have direct partnerships, and then we also use another layer of aggregators. But through all of that, we have dynamic routing that's constantly evaluating a number of different routes. What, as many of you know, stablecoins provides is 24/7 settlement. So in certain markets, we're able to basically fund over weekends when fiat rails aren't open. And we have a dynamic routing engine, and I'll get into AI in a second here, that's constantly looking at these routes and understanding the whole ecosystem, and then routing based on where there's the highest amount of availability and the lowest cost. And then we pass those benefits on to our customers. Next slide. And so in the last 2 years, we've really invested more from an AI standpoint, where AI is really starting to run more of this machine. And so whether it's on the trust side, where we have a specific set of models that are constantly evolving, whether it's on support, we really want to prioritize human support, but there's also some customers that prefer to be able to be served instantly through an AI assistant. And many of these situations, we're seeing faster contact resolution and NPS, so the customer experience is on par or better than actually speaking to a human. And then lastly, we're investing a lot more in conversational experiences. So we now have 56 corridors where we provide the ability to send with WhatsApp. So it's much more of a conversational experience. For us, we're a digitally native company, and we saw a lot of customers not having trust without going to that person that they can physically do a remittance with, but being able to chat with WhatsApp or an agent to that extent feels like you're talking to a human. And so we've seen adoption, particularly in our US to Latin America markets, where
it's more cash over the counter. And this same AI, from a conversational standpoint, is powering different areas. So we are now, we launched ChatGPT support, so you can actually ask ChatGPT what it's like to send with Remitly. You can ask what cash pickup locations are open in the Philippines or other markets. And so we're providing more and more of that capability using LLMs and AI in the background, and then servicing that across multiple product surfaces. Next slide. I think when we think about AI that operates the network, so I mentioned, we're monitoring and using that to operate the network, whether it's dynamic routing, whether it's models. We're actually now starting to use AI to build. We just launched actually Brazil outbound, so you can now send from Brazil out, and 98% of the code that we pushed was AI assisted. And similarly with GMO, you just heard GMO, we had a great experience of launching Furukomi, same kind of thing where AI is now developing the code. And so it's really interesting. All of us become builders in the room. I think whereas 3 or 4 years ago, we're waiting in the queue, waiting for engineering capacity, that's no longer the case. And we are experiencing where AI is doing so much more of that development. We still have human in the loop to make strategic decisions and provide guidance, but we're able to move so much faster. And I think that what's really exciting is you can create custom experiences to very small segments of customers. And that's really starting to shape customer adoption and actually improve conversion in the funnel. On the next slide. And the other area that we're seeing just kind of more on the frontier in AI is on settlement. So we are really using USDC. We're now a part of a broader consortium in the United States, OpenUSD, with our partners in Stripe and Visa and MasterCard, where we're no longer relying on one issuer, a Circle and specifically. And what this is doing is really allowing us to speed up settlement time on the payment side, and then also when we're funding our partners globally. When we think about Japan and when we think about stablecoins becoming more ubiquitous around the globe, it actually helps us increase our working capital. And then also using blockchain plus AI, you automate a lot more of those workflows. Between AI and stablecoins, I think we're starting to see a lot more development for real-time processing, real-time building, and creating basically better customer experiences, lowering our cost. So next slide. All of these things that I talked about are primitives that we're starting to expose. And so we build kind of our services as first party for third party consumption. And we're now starting to develop them for people, builders in the room, to be able to embed an SDK. So the problem we wanted to solve was, a bank maybe doesn't have the resources to do development for cross-border money movement. We provide an SDK that you can embed within your app and provide cross-border money movement. We also are exposing more of our APIs. So whether it's disbursements for payroll, whether it's account validation, like I mentioned, or even scam prevention, we now have standalone services that we're able to offer and to build and co-create with many of you in this room. So if you have any questions, happy to talk about it more in detail, but just wanted to provide a little bit more color on some of the things that are happening kind of below the waterline and in the machine of Remitly. That's it.